punas ni ayat ti ununoy to'y seknan ni rigat imatanggam o puso ket imutek tekanak ano se mapaliwen to'y daksang gasat konak ata may pusay to'y naldang unaya kasasaad ngem nilagip binto met bumalakday agnanayon tolaeng asita tarabay Agpakada akon gagayem ken kakabagyan agyaman na unay itian anus yu idi si bibiyagapay bayat ti idadalyasat ko sa balingadalan dawat ko nga ikararagan daken ti mabatik a pamilya Agpakada akon nasaya at nagagayem ko kada kayo amin nga nagbalin batun lagip ti puso di kay to pulos malipatan ti kinasaya at yu Diyos ti mangsubad ti amin nga kinasingpetyo kas panagpakada dagitoy nga inak baliksen tatoy bagik may panaw kada gita taeng niragsak liw-liwa nga inalak amen dinto met mapunas nga inak pampanunoten silala dingit to'y puso nga agpakada adios laing napusaksak nga susena iti saya musom ti barukong ko ipen-pen naka tapno dinto maumagti agdaplay abang lona Agpakada akon gagayem ken kakabagyan agyaman na kunay itian anus yu idi si bibiyagapay bayat ti idadalyasat ko sa balingadalan dawat ko nga ikararagan daken ti mabatik a pamilya Agpakada akon nasaya at nagagayem ko kada kayo amin nga nagbalin batun lagip ti puso di kay to pulos malipatan ti kinasaya at yu Diyos ti mangsubad ti amin nga kinasingpetyo Diyos ti kumuyog o napnuan sa yaksak nga esmanto dagiti agay ayat Diyos ti kumuyog sa limet-met mo mga lasag tatapno day tasudin takneng mo ti di marakrak Agpakada akon gagayem ken kakabagyan
kabagyan. Agyaman na unay iti an anus yu idi si bibiyag akpay. Akada akon na saya at nagagayem ko. Kada kayo